Bayar kari. Nong bino wa thani. Bino wa hamja kari nong. Asko. Nono bukhan sadi. Nono bukhan sadi. Hingke bahai tongbai khajani marate kijing sangkha khenor ba jotona kaham korona tana hnai tini o video ongkha belaikhino nangmani tai important video no hnai sawai mano bono norok video no pulen simi paithak jor kaham ke naiji tai bujiman nai o video tama problem ongkha o video ongman hingke sela burino joto kisu man payei je phru yakari nani afru hingke sini dara ojit hai ka sini sar bai manjakha srang satio je samung khai tongnai bobai manjakha abani bagai borok tabuk video kawai tongkha hinge bab sungnar video no pulen simi paithak joranai tongha ge nor kaham ke buji mannai tai in video no kubang ke share khaji tamni ke jotoni live no omti robo ungoi tong tabuk sung nugoi no tongo haini bagai tidio nyani bagai kiza safety kai tongnani bagai angbo ani channel ni bisingtui ang okokna sanane musungo tabani dino bike gari gnang chalano kankena tabani buri robo koborungo mane khe joto buruya je ngi tongnai boroni bagai sajak manisi haike tamni hinge ulo hinge wan sugya oi thangoi derawoi tongoyo jung obo nugene tongo okok omok katal kokya norobo jotona sawai mano bofruni chimi mohairok ngoi tong tai bofruni chimi mom tuirok choli uitong obnorobo kaham kena sawai mano tai kisa kok je borok suja tongnai tei kaham tongnai je wan sungmani kaham wan sungnai omahai chalarok hingke hayake omahai burok hingke tamahne hinjangnai sia butua buka tai je drugs janai je flip flak tongnai omahai chalarok hingke eba omahai burok hingke belai kena chalu omahai burok hingke belai kena important nai nangnai tei omahai chalarok hingke belai kena important na nangnai amahai no wan sugoi tabuk hingke omtiki nijini sagono bipod nango hayake ba deramu phayo hinge khajani marte king sunro kaham kino nugun makna in video tai sai makna tai nor kaham haime nugui chawai makha ke video ni tola comment box comment kai sari tai channel katal phaikan ke channel na subscribe khayai ganani bell icon sinoi all of press kinadi ang jefro katal video upload khayo apno jotan chi sikang norone orona sokoi no bagai phadingke be apsang last video nai ne legana ano kaham purunai ni kai ni lang mau khai nung bun sikang ni nung okong no share khai maya ang phande pro ni khai maya nung osimala a osimla ni bunga la no ri maya sa nung price hawo abo sim abo mobile ani no ting no hi ang nung bai choli kya acha botam khlai botam samung khai gari chole bo ni jini gari na tabo nung ma khanai mamla tamla khanai de mamla tamla ye angle bu mele khya hani ye angla ni wai su bo age bu bo ano ati no hini sama ganang ba angwa wan su ka bo no ani la ni ba gi no hini ati hini ang bo no pun phano hi bu hini ya sab khali ang bu na phano pun ko no phano share bu khali ya ang hani siri ala ma ka ko dong go kya dong ko wai sana ani bu na yang bo no bo ano ani bi sana ni ka mani ba ang lai nyai ni dong ang bo no ati ni bu ba ma sa abani bu singwa okra dagra tungo salai di bai khado salai di bai khado